Адыгэ лъэпкъым и тхыдэмрэ къыдекӏуэкӏ хабзэ дахэхэмрэ зэрыщӏы хъурейуэ зэщӏэлъэсауэ щызэӏэпах, дунейпсо щэнхабзэм дежи гулъытэ хэха зыхуащӏ лъэпкъ щӏэинщ. Лӏыщӏыгъуэхэм къыпхрыкӏыу ди нобэм къынэса лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр щыдохъумэ дыщэ пхъуантэм. Абы дэлъ фӏыгъуэхэм къыдэпх пэтми хэщӏкъым, дыщэ пэлъытэу адэжьхэм къадекӏуэкӏа псом гъунэ иӏэкъыми. Адыгэм и гъащӏэм, и гуащӏэм, и хабзэм, и нэщэнэхэм щыщ теплъэгъуэхэм загъуэ-загъуэурэ фыхэдгъэплъэнущ. Ди япэ нэтынри хуэгъэзауэ щытынущ щӏыуэпсым дыгъэ ӏэ хуабэкӏэ къыдихыу, уэшх щабэкӏэ щӏигъэбыдыхьыжа тыгъэ къызэрымыкӏуэхэм. Аращи, ди дыщэ пхъуантэм къыдэтхын япэрей фӏыгъуэхэм ящыщщ адыгэ фохьэкӏуэхэр. Иджыпсту щӏылъэм и щӏэрэщӏэгъуэщ, гъэм и бэвыгъуэщ, фом и зэманщ. Атӏэ фор адыгэмкӏэ шхыныгъуэ къудейкъым, ар лӏыщӏыгъуэкӏэрэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏ ӏэщӏагъэщ. Нысащӏэр унэм кърашэмэ, фор япэ ӏурыцӏэлъщ, гуфӏэгъуэбжьэу махъсымэбжьэм щыщ зы ӏыхьэщ. Уигу къыдэмыж хъуами, ар япэ дэӏэпыкъуэгъущ. Жаӏэр гунэщӏу уи ӏум еха фо бжэмышх закъуэм щӏыуэпсым хущхъуэу хэлъыр щызэхуэхьэсауэ. Атӏэ, зэгъусэу къыхэдывгъэх фо нэхъыфӏыр. Фом и фӏагъыр дауэ къызэрыпщӏэнур? Фом и фэмкӏэ. Дэтхэнэ фоми езым и фэ иӏэжщ, ауэ фо къабзэм узэпхрыплъыфу щытын хуейщ. Фор фо тэрэзмэ, псыгъуэ цӏыкӏуу къыщыжым деж адрей ткӏуаткӏуэу хъуар кумб цӏыкӏыщӏэу холъадэ. А фор ӏуащхьэ цӏыкӏыщӏэу холъадэ еплъыт. Фо закъуэра апхуэдэу ӏуащхьэ цӏыкӏыщӏэу хэлъадэр, фо тэрэзыр. Фом и мэмкӏэ. Фо къабзэм и мэр гурыхьу, нэгъуэщӏым емыщхьу щытыпхъэщ. Фошыгъу зыхэлъым мэ иӏэкъым. Фом и ӏувагъымкӏэ. Фом баш псыгъуэ цӏыкӏу хэфӏуи къыхэфхыж. Ар фо къабзэмэ кӏэрыпщӏэнущ. Пыжмэ, фо нэпцӏщ е фошыгъу хэлъщ. Фор жыныр ар естественнэщ. Фо мыжыр ар культурэ гуэрэхэм мыжу зыгуэрэхэм яӏэхэщ, ауэ фо тэрэзыр жыныр ар фошыгъу ихьастэу аракъым. Щӏымахуэм мэж фор. Ауэ фор мис мо джыпсту фо иракӏар джыпсту щӏэпхумэ, тэмияуэ. Ар незрелый мёд, хъуакъым иджыри фор. Ар джыпсту щӏэпхумэ, бродить ищӏыну. Фом и ӏэфӏагъымкӏэ. Фо къабзэр мащӏэу ткӏыбжьу щытын хуейщ, ӏум ибжьэу. Итӏанэ фо къабзэу куэд пхуэшхынукъым, псынщӏэу уи гур къиуӏэнущ. Фом и хьэлъагъкӏэ. Грамм блыщӏ зэрыхуэ фо банкӏым фо килэ къешэч. Фор фо хъурэ епэрымэр къызыпих шеибжьэр имыгъусэмэ? Щӏыуэпсыр къызэрытхуэупса удз шей лӏэужьыгъуэхэр сыт щыгъуи и ӏэдэжт адыгэм. Ахэр ӏэзэу къипщӏт, игъэгъут, и гъэвэкӏэми сэбэпу къыздихьми кууэ хищӏыкӏт. Атӏэ, жьакуащхьэ и деж удз шейр къызэрымыкӏуэу щыбэгъуауэ жеӏэр щӏым и джэ макъыр зи тхьэкӏумэм имыкӏ Шыбзыхъуэ Аслъэн. Адэжь хэкум и дэтхэнэ зы плӏанэпэри жэнэтщ, нэр пӏэпихрэ псэм зыщигъэпсэхуу, ауэ жьакуэдэсхэм ягъэхъыбар жьакуащхьэ хуэдэ удзкӏэ бей щӏы хъурейм имыту, абдеж удз хущхъуэ лӏэужьыгъуэу щиплӏым нэс щызекӏуэу. Лэжьакӏуэрэ гумызагъэу зи гъащӏэр езыхьэкӏ Шыбзыхъуэ Аслъэн ахэр къыщепщӏ и жыг хадэ дыдэм дежи. Нэхущэм къыдэтэджу и ӏуэху ӏыхьэ хигъэщӏа нэужьи, и чэзущ епэрымэр къызыпих удз шайр зыӏубгъэхуэну. Пщэдджыжь шайм я нэхъыфӏыр зэрыпщӏынми езым и щэху цӏыкӏухэр иӏэжщ. Пщэдджыжьым узэфэн шайр нэхъ уи ӏуэху уигъэщӏэну, нэхъ къару уиӏэну, мис мы шайхэм уофэ. Мыр чебрецщ. Зверобой. Мыр боярышникым и тхьэпэ, мыщэхупсым. Абы и тхьэпэщ. Мыр хьэмкӏутӏейм и къэгъэгъащ. Мис мыр хьэцыбанэ къэгъэгъащ. Ахэр зэуэ куэд дыдэу зэхэмылъу, мащӏэ-мащӏэурэ зэхэлъу. Ар пщэдджыжьым абы уефэмэ, махуэ кӏыхьагъыр уегъэхь, къару уиӏэу, гукъыдэж уиӏэу. Жыг хадэм хэт бжьэматэхэр къауфэрэзыхь бжьэ цӏыкӏухэм ахэр зынэмыса удзхэр хущхъуэ хъунт атӏэ. Аслъэн жеӏэ удз шайр зы махуэкӏэ къамыгъэщӏу, ар гъащӏэм къыбдекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм язу щытын зэрыхуейр. Къыщыпщӏ зэманым мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Псори къыщыпщӏын хуейр къыщыгъагъэм дейщ. Къыщыгъагъэм дей бжьэр щызекӏуэу плъагъумэ къэпщӏ хъунэщ. Къэгъэгъар пымыхужкӏэ псори удзым и фӏыпӏэр здиӏэр и къэгъэгъэгъуэращ. Щӏыуэпсыр къызэрытхуэупса къэкӏыгъэхэр зэхилъхьа нэужь, псывэкӏэ къегъэбатэри хеудэ гукъыдэжрэ езым и гупыжрэ, ӏэмал имыӏэуи шайр къегъэгубжь. Ещанэ. Иджы ди шайр къэдгъэгубжьащи, адэкӏэ дакъикъэ пщыкӏутхукӏэ, дакъикъипщӏкӏэ щытын хуейщ щӏэуфауэ, фӏыуэ щӏэуфауэ, хуабэу пщтыру къэпщтэжын щхьэкӏэ. Мис мыпхуэдэу щӏыбоуфэ, мыкӏэ щӏыбоуфэ, мыр щӏыбоуфэр и лъабжьэми, и щхьэми, псомкӏи, псомкӏи щӏэуфауэ мы шайр дакъикъипщӏкӏэ щыбогъэт. Хьэзыр хъуа нэужь кърекӏэри икӏи щӏегъэбыдыхьыж. Фыхуейми фи фӏэщ фщӏы, фыхуейми фымыщӏ, ауэ жьакуащхьэ къыщыпщӏа удзкӏэ ягъэва шей ӏубыгъуэрэ а удзхэм бжьэхэм къыпаха фо дзэкъэгъуэрэкӏэ уи пщэдджыжьыр къыщӏэбдзамэ, уи махуэри ехъулӏащ. Адыгэ лъэпкъым зэфэу щытар мис мыра, иджы къагупсысауэ пакетым илъхэм йофэри, ар хуабжьу узыншагъэмкӏэ зэран мэхъу. Жьакуащхьэ Мис а удзхэм къыщахьауэ фо хугу хъуащ, нэгъабэрей фощ. Мыгъэрей фор иджыри щӏэсхуакъым, фом дахэ цӏыкӏуу дэпшхынэ. О, мыпхуэдэ шай псори фефыну сывохъуэхъу. Удз шейм къыдэкӏуэу Аслъэн егъавэр я адэжьхэм къадекӏуэкӏа хьэцыбанэ шейри, махуэ кӏыхьагъым псы папщӏэ уефэну, абы хуэди щымыӏэу жеӏэр. Дунейм и къэхъукъащӏэхэм пэщӏэтыфу, абы акъылрэ гупсысэрэ къыхахыфу къекӏуэкӏащ адыгэхэр. Жыжьэу ипэкӏэ зэрыплъэфым къахуихьащ и нобэм къынэса лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр. Лъэпкъ нэщэнэхэмрэ цӏыхубэ ӏэзэкӏэхэмрэкӏэ къызэрымыкӏуэу бейщ Инжыдж псыхъуэр. Али-Бэрдыкъуэ деж къыщыттӏэщӏащ ди нэхъыжь акъылбащэхэр къызэрытхуэупса лъэпкъ щӏэинхэм ящыщ зы. Гъэхэр макӏуэ, щӏэныгъэр ипэкӏэ мэкӏуатэ, ауэ цӏыху гъащӏэмрэ узыншагъэмрэ ноби быдэу епхащ нэхъыжьыфӏхэм къащӏэна цӏыхубэ ӏэзэкӏэхэр. Удзым хущхъуэ къыхэхыныр апхуэдэ зыщи Хьэгъундыкъуейдэс Пафӏэ Аним Ӏэдэм гын плъыжьым и зэманыгъуэр блигъэкӏкъым, къуэрылъху-пхъурылъхухэр и гъусэу ар губгъуэм къыщепщӏ. Сэбэп хъур и лъабжьэращи, хуэсакъыу бел памцӏэмкӏэ ар щӏым къыхетӏыкӏ. Хуабжьу кӏуэцӏыр сымаджэмэ, цӏынагъэ иӏэмэ, хуабжьу щхьопэ. Лъэпкъым и къэкӏыгъэ щӏэныгъэм къриубыдэхэр куэд дыдэ мэхъу, абы щыщу тхущӏым нэсым фӏы дыдэу хещӏыкӏ икӏи къегъэсэбэп. Ди анэм удзхэм хицӏыхукӏт, ауэдэу хущхъуэхэр щыӏэт дэ, ауэдэу ящэуи сыту хуэзэтэкъыми. Уӏэгъэ гуэрэ хъуми, къутагъэ гуэрэ хъуми, куэд ицӏыхут. Зэрыфӏыр ара, абы къыпхуищӏар кӏуэдкъым. Ар уже ухъужа ещӏ. Дэ ди дей къэкӏым хуэдэ щыӏэ, мис мы Зеикъуэ дей къэкӏыжкъым. Къандрыдж дей къэкӏыжкъым. Мыдей хуэдэу удз мин бжыгъэ къокӏ, мин бжыгъэ. Псоми щӏэ хущхъуэ хэлъщ, псори къыпщхьэпэну. Ухуэсакъын хуейуи яхэтщ хуабжьу. Удз къэс и къэпщӏыкӏи, и зэхэлъхьэкӏи, и зехьэкӏи иӏэжщ. ӏэнэм тетхэр и ӏэкӏэ ищӏащ, езы дыдэм игъэунэхуа защӏэхэщ, лъэпкъ цӏыхубэ ӏэзэгъуэхэр дунейпсо ӏэзэкӏэхэмкӏэ щӏигъэбыдыхьыжурэ къегъэщӏ. Къыщыгъэгъэн щӏидзам дей хэтщ, къэгъэгъагъыхыу хэтщ, именно къэмыгъагъэ щӏыкӏи хэтщ. Например, ӏэдэм и ӏэ жэуэ ятришникыр ӏэдэм и ӏэ зэрыфӏащыр абы. Ар къыщыпщӏын хуейр майхэра. Ятришникым и ӏыхьэ еплӏанэ местэм иӏыгъщ абы фӏыгъэкӏэ. Абы ищӏэр ара. Моуэ-щэ зыгуэрэ уӏэгъэ гуэрэ бгъуэта щӏыпӏэ дей аракъэ? И щӏыбымкӏэ хуейми телъэф, хуейми томылъэф, ауэ теплъэфмэ нэхъыфӏщ. Моуэ и фэр теплъэфмэ, езыр ӏуву щытщ. Моуэ теплъэфмэ, Тыболъхьэр аби, ну, секунд бжыгъэ жыпӏэми угъуэщэнукъым жаӏэу, ауэдэу стягиваться ещӏыж. Мис мыр репейник жыуаӏэр ара. Къупщхьэузым щхьопэ ара? Къупщхьэуз зэрытыпӏэ сытхэм щхьопэ хуабжьу. Ну ар настойкэу пщӏымэ. Настойкэу умыщӏу умыщхьэхмэ, бгъавэу, бгъэупщӏыӏужу, бзыжу уефэмэ. Шей папщӏэ. Ауэ Апхуэдэхэр зэ дагъэху, щызыщыбгъэхъужкӏэ пщӏэну хуейр пщӏэну хуейр, егъэжьапӏэм щӏэдзауэ нэгъэсам нэгъунэ. Мис мыр лъабжьэ, мис мыр къэрабэм ейуэ. Мыр. Ари бгъэгъун хуей, умыгъэгъумэ, итӏанэ зэрылъын хуейр-щэ, е кылъымпӏэм, коробкэм, е амджым, апхуэдэм илъын хуей. Атӏанэ кӏуэдынукъым. Хьэцыбанэр илъэсищкӏэ пӏыгъ хъуну. Атӏанэ хьэцыбанэр къыщыпщӏын хуейр мыхъуа щӏыкӏэ, моуэ плъыжь хъун щӏидза къудейуэ. Абдейра нэхъ къаруи, нэхъ ӏэфӏуи, нэхъ тэрэзи, нэхъ сэбэп къыщихьынури. Гукъуэпсхэр гъэбыдэн, къупщхьэ узым пэщӏэтын, уӏэгъэхэр, кӏуэцӏ узхэр гъэхъужын, щӏалэгъуэм къыпыщэн, гукъыдэжыр къэӏэтын, ахэращ Аним Адэм хущхъуэ удзхэм къыхих ткӏуэпсхэр зыхуэунэтӏар. Къызэрыбгъэсэбэпыныр пцӏыхумэ, удзым и къарур пхуэмыӏуэтэну инщ. Мыр хьэмкӏутӏ фӏыцӏэ жэуэ щыӏэу яцӏыхукъым даже езыр. Боярышник фӏыцӏэ жэуэ. Хъумэ, фӏыцӏабзэ мэхъу. Мыдрейхэр плъыжьыбзэ мэхъу. Мыр фӏыцӏэ мэхъу. Ар черноплодная рябина жэуэ щыӏэщи, а тӏур зэхэлъу настоять пщӏыуэ хуэмурэ уефэмэ, абы раковэ мыстхэр екъутэ. Нэсын нэмысамэ, къегъэувыӏэ, сэбэп мэхъу. И цветокри апхуэдэ къабзэ, мыр цветокра къэзбжа, мэфӏ дыдэ къыкӏэрех, тэ иджыпсту уепэмми. Мыр ди дей ди республикэм къыздэкӏыр. Сэ зыщӏыпӏи сыхуэзакъым. Хъумэрэн цӏыкӏу Бэрэскэ ухуэкӏуэ хуэдэу уежэхмэ, Бэрэскэкъым, абы Адыгэ-Хьэблэ ухуэкӏуэ хуэдэу уежэхмэ, зы гъуэгу абы ехыр езыр. Мис мы лъэныкъуэмкӏэ псы ӏуфэм дей къокӏ. Бжьэхэр-щэ я гъащӏэр нэсмэ мэкӏуэдыжкъэ-тӏэ? Фӏейр къызохри, къабзэр настоять сощӏри, мэ ӏей къыкӏэрих щхьэкӏэ, Ну, имыгъэтыншу цӏыху щыӏэ, и лъакъуэстхэр узу, и суставхэр узу. Мис мыр подмор. Пчелиный подмор жыхуаӏэр мыра. Мыр щыбохуэри, занщӏэу а махуэ дыдэм щӏэдзауэ-щэ нэхъыфӏ ещӏ. Сыт зэрызэхэпщӏэр? Спирт зэрызэхэпщӏэр ари. Къазмакъ къокӏэрэкъэ облепиха. А облепиховое маслом зы курс нэхъ умыщӏу, сэ стха рецептымкӏэ язвэр зэхуещӏыж. Облепиховое маслом на оливковое масле пщӏымэ, Зы курс фӏэкӏа умыщӏу. Бгъэунэхуауэ пцӏыхурэ? Тӏэ, згъэнэхуауэ соцӏыху. Мыбы щыщ дэтхэнэ зыми и пӏалъэр илъэсщ, а зэманым къриубыдэу къыумыгъэсэбэпам фӏыгъуэ хэлъыжкъым. Апхуэдэм деж и птулъкӏэхэр еунэщӏыжри, ар аргуэру удзыхьэ губгъуэм йохьэ. Адыгэм и лъэпкъ цӏыхубэ ӏэзэкӏэм зиубгъуащ цӏыху щхьэхуэхэм ар ди япэ итахэм къызэрыднахьэсам хуэдэ дыдэу зэрахъумэфам къыхэкӏкӏэ. Хьэбэздэс Хъупсырокъуэхэ я унагъуэми яӏэжщ езыхэм я ӏэзэгъуэрэ я ӏэзэкӏэр. Хьэбэздэс Хъупсырокъуэхэ зэщхьэгъусэхэу Борисрэ Катярэ я унагъуэ дахэр хэгъуэгум щыцӏэрыӏуэщ я зэхущытыкӏэ гуапэмрэ я цӏыхугъэмрэкӏэ. Ахэр цӏэрыӏуэщ гузэвэгъуэ ихуахэм хьэрэмыгъэншэу зэрадэӏэпыкъумкӏэ. Илъэс бжыгъэ куэд хъуауэ мыхэр дехьэх къэкӏыгъэхэр къагъэсэбэпауэ узыншагъэм еӏэзэным. Пщӏантӏэм къыщыкӏ лӏэужьыгъуэхэм къыхахым къинэмыщӏауэ, къуажэ ӏэгъуэблагъэми къызэхакӏухь, кърахьэлӏэри хущхъуэ къыхах. Къупщхьэхэмкӏэ сэбэпышхуэ зыпылъ блэщӏэф къэкӏыгъэм хэлъ ӏэзэгъуэр къатӏэщӏауэ къутагъэ зиӏэхэм йоӏэзэ. Ар урысыбзэкӏэ окопник жыхуаӏэращ. Живокосткӏи цӏыхубэр йоджэ. Удзыр ӏэзэгъуу къызэрыгъэсэбэпын хуейр, узыншагъэмкӏэ зэрыщхьэпэр дауэ къыфхуэкӏуа хъуа, дауэ къэвгупсыса, нэхъыжь зыгуэрым декӏэ къыфхуикӏа? 61 годым книга лечение на травах жэуэ книга подарить къысхуащӏри, сэ си анэм и анэр хуабжьу удзкӏэ ӏэзэу щытауэ жеӏэ си анэм. Сэ си анэри армутэкъым, абы и ӏэджи ищӏэт, ауэ сызӏэпиша сэ сцӏыхурэ. И япэ дыдэ а живокостыр зыхутрилъхьар сэ си двоюроднэм ипхъу. Мыстым ремонт ящӏу унэм здыщӏэтым къекӏурэхри, и дзажи сыти зэхэкъутауэ щыта. И бгырат, и бгыр. Мыр кӏуэри хутрилъхьэри, хъужа фӏы дыдэу. Арати. Стройкэм хэтти, къекӏурэха этаж гуэрым. Абы иужькӏэ. Гупэкӏэ телъу къэнауэ щылъу. Ауэдэу къэнауэ тетлъхьэри, стройкэм хыхьэжа хъуж. Иджы мыр фи дей хэфлъхьауэ къэкӏрэ хьэмэ езым? Нтӏэ, мыбы къэтхьри. Къэтхьри, мис мыуэдэ цӏыкӏуу хэтлъхьэри. Мыр цӏыкӏущ. Мыр щӏэуэ къэкӏа цӏыкӏухэщи, ара адрей жьыхэр. Ну, лъабжьэ хэлъщ, ауэ тхьэмпэ щыӏэжкъым. Пыт лъабжьэхэр. И пкъыми банэ цӏыкӏу пылъ хуэдэу щытщ, и Итӏанэм и кӏуэцӏыр хьэпӏацӏэ гуэрым ирешхыкӏ, хьэпӏацӏэ гуэрым ешх, гъуанэшхуэ ещӏ, мыбы и кӏуэцӏыр къешх. Ар мы хадэм дей хьэмэрэ губгъуэм дей е Губгъуэм здэхэтым. Губгъуэмрэ губгъуэрэ. Губгъуэм здэхэтым. Иджы модэ жыжьэу и щхьэм ученический бригадэ гуэр иӏэу щыта и щхьэм. Абы и дей къыщызгъуэтауэ, сэ сожьэри пабжьэ мыстхэм губгъуэхэм слъыхъуэрэ къызогъуэт. Мыпхуэдэ щӏэ цӏыкӏухэр Зогъуэтри яшх итӏанэ абы си дей мыстыра къакӏуэӏэмэ инхэр. дызошри изот. Къэтӏри. Къэтӏыгъуейуэ къыщӏэкӏын лъабжьэр кӏыхь зэрыщытар. Кӏыхьщ, арикӏ зыгуэрэ дэсмэ, и хъуреягъыр къатӏыхьыну хуожьэри, мыпхуэдэу фымыщӏ зэрыфщӏынура, мыбы кууэ лъэныкъуэр гуэфтӏыкӏи, итӏанэ моуэ къэдгъэуэжыну жызори. Сэ къысхуэтӏыжкъым, язгъэлъагъуну сокӏуэ, сошэри. Къыщыптӏыр сыт щыгъуэ зэманра, гъэмахуэ, бжьыхьэ? Окопникри. Уэрей любой время къэтӏакӏэ. Окопникыр къэкӏамэ, в любой время хъуну къэптӏ. Гъатхэ бжьыхьэм нэхъыфӏщ, нэхъ сок щӏэлъу къыщӏэкӏын. А так щӏымахуэм уэсыр тетхъурэ къэстӏурэ Борсэхэ фызыжьым тетлъхьа. Къупщхьэ къутам уегупсысын хуей фӏыуэ. Снимок ящӏауи дагъэлъагъу, ямыщӏауи здэузхэр сытхэр дагъэлъагъу. Къута дыдэм блэкӏыу нэхъ обширну теплъхьэн хуей, зэхуэдэу ибыдын щхьа. Живокостым ищӏэр ара, осколочну къутами къупщхьэр зэщӏекъуэжри местым ирегъувэж. Клей настолько быдэу щӏэлъщи, клейр гъухукӏэ зэхуишэмэ, зэхуишурэ зэхуишурэ къупщхьэр егъэкӏыж. Суткищкӏэ мыхъейуэ щытын хуей ар зытеплъхьэр. Щӏыфэ пцӏанэм кӏэрыболъхьэри, хыбешну тряпкэ теплъхьэн хуей быдэу, плотну. Ар гъущыну щыхуежьэкӏэ, и гъунэхэр уже мыстым щӏыфэм еныкъуэкъуу щӏедзэ, хэуу сыту мыстуи, ахэр къыкӏэрыфх соӏуэ тӏэкӏу щывгъэлъынумэ. Сытми езыр гъуауэ апхуэдэу езыр къыкӏэрыкӏыжын щӏедзэ. Срагъусэурэ тызолъхьэ, итӏанэ зэрахъуэкӏын хъун хуейм сымэ, осторожнэу фымыгъэхъейуэ гъусэ фиӏэу къыщӏэфхьэтурэ псори менять фщӏы жызоӏэ. Суткищ хъуа нэужькӏэ, итӏани къытевмыхыжу зэуэ жызоӏэ а зы жэщым пщыхьэщхьэм тралъхьамэ, суткищ хъуа нэужькӏэ, а иужьрей пщыхьэщхьэм къытефхыж жызоӏэ занщӏэу къытевмыхыжу. Ну, предупредить сощӏ нэхъыфӏ зэрыхъунум хуэдэу. Ауэ хъей хъунукъым. Ауэ а суткэ бжыгъэм ар хъужа жэуэ фыкъемыжьэ жызоӏэ, укъежьэ хъунукъым. Тхьэмахуэ бжыгъэкӏэ щылъын хуей. Мазэ, мазитӏкӏэ фӏы дыдэу и лъэ къытоувэж. Блэщӏэф къэкӏыгъэм и лъабжьэр Катя япэ щӏыкӏэ фӏыуэ етхьэщӏри, фэ фӏыцӏэ телъыр сапэкӏэ трех. Ӏыхьэ-ӏыхьэу гуэша лъабжьэ гъэкъэбзар етхъунщӏ. Абы ар къыщӏекӏэри, щӏыӏэлъэм дегъэувэ, хьэзыр зэрыхъунум хуэдэу. Фокӏэ зэхэплъхьэм яхуэдэ къабзэ. Фокӏэ один к одному зэхыболъхьэри, дыхательный органым лечить ещӏ, тӏанэ желудкэми щхьопэ. Щӏыӏэ къыпхыхьауэ псчэмэ, сытмэ, бронххэм сытхэм. Абыхэми щхьопэ. Нэгъуэщӏ сыт хуэдэ удз иджыри къэвгъэсэбэпыр? Кӏэмышэ лъабжьэ. Ар сыт зыщхьэпэр? Почкэм нывэ илъхэр егъэткӏу. Незаметну егъэткӏу. Лъабжьэр бгъэкъэбзэну, къабзабзэу птхьэщӏыну, итӏанэ ныкъуэгъущ хъумэ бупщӏэтэну цӏыкӏу-цӏыкӏуу, мис мыпхуэдиз цӏыкӏуу, цӏыкӏу-цӏыкӏуу бопщӏатэри. Джэншым хуэдэу ӏэмал зэриӏэкӏэ. И зы стэчан псы щӏыӏэм, псы щӏыӏэ ибокӏэ кастрюлым литрищ. Абы стэчаныр хыбокӏутэри, зэрыщӏыӏэу. С момента кипения 5 минут къыбогъавэри псынщӏэу къыхыбохыжри, дэбгъэгъущыжынум тыболъхьэ, мыдрейр, ну, упщӏыӏумэ зэрезэгъыу ефэн щӏедзэри, зы литрэр махуэм ирифыну, ар махуищкӏэ ирифын хуей литрищыр банкэр. Ар иужькӏэ а жэпкъ дыдэр аргуэру ахуэдэ къабзэу бощӏри, с момента кипения 10 минут богъавэ. Ахуэдэ къабзэу ещанэми с момента кипения 15 минут богъавэри, ари ахуэдэу суткэ. А зы стаканыр боухри, стаканыр ахуэдэурэ аргуэру бощӏ. ахуэдэурэ стаканищ использовать бощӏ семышэ лъабжьэу. И алэмэту. Итӏанэ ӏэпкълъэпкъым шлаку хэлъыр зы къэмынэ къыхеш. Ари ара, Егъэкъабзэ. итӏанэ абы Ӏэпкълъэпкъыр зы егъэкъабзэ. сложность иӏэщ, абы имыгъэткӏуныви щыӏэщ. Удз ӏэджэми деплъа, пэмыщӏми деплъа. Итӏанэ мис мыдей удз тхьэпэ ӏув, хъурей щӏы ӏув. Пӏащӏабзэу фэ цӏыкӏу телъщи, а фэ цӏыкӏур тепхыу уӏэгъэм теплъхьэмэ, уӏэгъэм лыжьхэр хужьыбзэу къытрешхыкӏ, езы удзри пӏащӏабзэу ешх. Тхьэмпэр хъурейуэ ӏув цӏыкӏум ӏув, моуэ, моуэ пщӏымэ баркъ. Бгыщхьэ ӏуащхьэхэм Моуэ пщӏымэ баркъ, баркъ, баркъ жэуэ зэпощӏыкӏ. Нывэхэм къытокӏэ в основном ар, нывэхэм. Нывэ дурэшхэм, мыстхэм. Мыстхэм щӏыгухэм дей апхуэдэу къэкӏкъым. Борисрэ Катярэ къэкӏыгъэхэм къыхах хущхъуэхэм хэгъуэгум щыпсэухэм къинэмыщӏу нэхъ жыжьаӏуэхэри къыщӏоупщӏэ, сэбэпагъ къызэрыпыкӏыр зэлъащӏысауэ гузэвэгъуэ ихуэхэм зыкъыхуагъазэ. Ди дыщэ пхъуантэр зэхудощӏыж, ауэ ӏункӏыбзэ еттыжкъым. Дяпэкӏи лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэм дыхэщыпыхьынущ, фӏым я нэхъыфӏыжри къыфхудэтхынущи, фыкъытпэплъэ.